21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thawkchimnak kan thawk ṭhan la. Myanmar Central Bank a rianṭuan dan cu ramdang chawlettu pawl an thin a phanter hna. Yangon ah titoih puai caah stage an sakmi cu bom an puahpiak hna. Kalaymyo ah sac chungtel anmah le anmah an i kap i pakhat a thi. Yima pin ah sac duhlonak khua pathum in an tuah. Paletwa peng ah kahdohnak a chuak. Sac ralkap pakhat a thi. Tidim khuapi chungah a puak khomi thilri an tlaih. Kalaymyo ah sac nih an kah i a thimi kithum nei cycle mawngtu cu Duwanchawng thlan ah an vui. Mungyua ah sac duhlonak zan tapaih an tuah. Ayadaw le Chawng-U ah kahdohnak a chuak i sac 14 nak tlawm lo an thi timi tlangtar pawl an si la. A hmasa bik ah Myanmar Central Bank a rianṭuan dan cu ramdang chawlettu pawl an thin a phanter hna timi a si la. Myanmar ramchung ramdang in a lutmi tangka pawl cu nikhat chungah license ngeimi tangka ah nan thlen dih lai tiah sac nih nawl a chuahmi ruangah ramdang in chawlettu pawl an thin a phang hna tiah AP media sinin theih a si. Mah bantuk zulhphung a sernak thawngin Kawlram mipi dirhmun a niamter deuh khawh. Ramdang lei chawlet thalnak le atu a ṭuan cuahmahmi hna zong an i ngol kho. Thilkuat le phurh zong a har chin lai tiah American, France, British, Australia le a dang ram hna in thilkuatnak a tuahmi hna pawl i fonh in cathanh an chuah. Central Bank lei in zulhphung thar hna cu dikthlir tein an chuah rih lo nain sac le Central Bank lei nih ramdang a rak lutmi tangka hna cu nikhat chungah nan thlen dih hna tiin April nithum ah nawl an chuah hnu nithum hnu ah Central Bank lubik a simi Daw Tan Tan Shui cu a inn lila ah meithal kah a tong. A thi cang tiah cheukhat nih cun an chim nain a thih le a nun cu fehter khawh a si rih lo tiah cheukhat nih cun an chim. NUG nih thawng a thanh dan cun hi mikahnak hi anmah tuahmi a si tiah a chim. Yangon Myodaw Wing Hall hmai Kawl titoih puai tuahnak ding caah an sakmi state pakhat cu April niriat zanlei suimilam 4 hrawng ah bom an puahpiak hna tiah mit in hmutu pakhat nih a chim. Sac nih mipi hna cu phungning loin an tlaih an thah hna hlei ah titoih puai tuahnak zong tuah an i tim ṭhiam fawn cu ram mipi nih theih dih a si. Titoih puai tuahnak dingah sac bawmchantu motor cheukhat hmai ah bom a ṭhawng takmi kan puah hnawh hna tiah Dark Show PDF nih an thanh. Atu bom puah hnawhnak hi sac nih titoih puai tuah a timh i state a sakmi hna tampi lakah a voikhatnak bik puahkehnak tuah hmasa bikmi a si. Atu an puahnak hmun hi sac nih venhimnak ṭha tak in an laknak hmun zong cu a si ve ṭhiam ko. Cu pinah mipi ralkap nih titoih puai tuah aa timhnak state pawl kan doh hna lai tiah cathanh in ralrinnak zong pek an rak si cang. Kalaymyo ah sac chungtel anmah le anmah an i kap i pakhat a nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Kalaymyo Inwah bam hmai ah sac ralkap anmah le anmah an i kap caah sac ralkap pakhat a thi tiah khuami sinin theih a si. April ni 7 zan suimilam pariat le cheu hrawng ah Tahan sang Buchoh lam um Inwah ban venhimnak latu sac ralkap pakhat cu zu a va ding i a van kir lei ban hmai ah kah a tong tiah an chim. Cycle aa citmi mah sac ralkap cu ban hmai i khammi thil hrihling aa pah sual i a rilh lio ah ban venhimnak la vemi a tangmi ralkap nih meithal in voithum an kah. Anmah nih cun PDF ah kan rel i kan kah. A ruak cu ihkhun zakhat ralkap sizung motor nih a van lak tiah Kalaymyo khuami nih a chim. A kaptu hi a zizuk ding a um la maw um la lo theih a si rih lo. A duty mi nih a kah caah a zizuk ding a um lo kho men tiah a ruah. Kalaymyo ah sac Khalaya 89 nih venhimnak le chekhlatnak rian an lak i ban pawl ah thazaang 10 hrawng rian an khinh hna tiah Mizzima in kan theih. Yinmapin ah sac duhlonak khua pathum in an tuah. Sagaing ramṭhen Yinmapin peng khua pathum hruainak in sac duhlonak cu April 8 ah lamzawh in an tuah tiah Khettim Media in kan theih. Paletwa peng ah kahdohnak a chuak. Sac ralkap pakhat a thi. 2022 April ni 7 zinglei suimilam 10 hrawng ah Paletwa peng Wading khua le Songwa khua karlak ah umnak sakhan tuahtu sac ralkap cu CDF Paletwa le CNA i fonh in minute 30 chung kaphnih an i kap hna i sac ralkap pakhat a thih pinah hliamtuarmi an um kho nain fehter khawh a si rih lo. CNA le CDF Paletwa leikap ah hliamtuartu um loin an i zukphiak kho tiah cathanh an chuah. Tidim khuapi chungah a puak khomi thilri an tlaih. Chin ramkulh Tidim khuapi Sako lamkam ah a ummi Nuampi dawr cu thawngpang theih ning in April ni 7 chun suimilam pakhat le cheu ah luhhnawh in kawlhawlnak an tuah tikah dawr ngeitu lamhawk nuam kum 30 dawr ah a puak khomi zen a nemmi letmah pariat saumi thluan 769 Zenhri pe 33 hrawng a saumi kual thum. Bingrang Grand bu hmemi dur li hna cu kan tlaih tiah sac ralkap nih cathanh an chuah. April 5 ah khan Tidim khuapi Athakah sianginn pawng ah bomb voihnih a puah. Kalaymyo ah sac nih an kah i a thimi kethum nei cycle mawngtu cu Duwinchawng thlan ah an vui. Sagaing ramṭhen Kalaymyo Cuhtum Pinsang Buchoh lamkam ah sac nih an kah thahmi kethum nei cycle mawngtu cu April 8 zanlei suimilam 2 ah Duwinchawng thlan ah an vui tiah theih a si. April ni 7 zinglei ah Kalaymyo Kumai lei ah PDF he i kahnak a chuah hnu ah sac motor pathum in Tahan hmunlai lei cu fakpi in an kah caah Buchoh lamkam ah a lu ah hriam nih a khen i kethum nei cycle mawngtu cu a thi tiah khuami sinin theih a si. Kum 62 U Ngian Htun ruak cu Tahan Zomi mino bawmchantu phu nih a umnak hmun Chiam Me Aung Sisang ah an kalpi. Nupi le fa panga a ngeimi a si tiah theih a si. Mungyua ah sac duhlonak zan tapei an tuah. Mungyua peng nitlak chaklei Rinpin Deta khua i duhlonak hruainak in April 8 ah sac duhlonak zan tapei an tuah tiah theih a si. Ayalo le Chong-u ah kahdohnak a chuak i sac 14nak tlawm lo an thi. Sagaing ramṭhen Ayalo le Chong-u kar ah kahdohnak a chuak i sac lei minung 14 leng an thi tiah mipi ralkap nih an thanh. April 8, 2022 ah sac ralkap 80 hrawng cu Ayalo peng Shohkha khua ah zing suimilam pali le cheu hrawng ah hriamngan in khuachung an kah hnu ah khua ah an lut. Mipi pakhat a thi i khuami inn cu 30 leng a kaang. Cu hnu ah CNT Shwebu, Snake Eyes PDF, People Defense Force Shwebu, Alpha 7, Dawngman Phu, Dipeyin Phu, Shwebu Brigade pahnih, Ayado lei pahkah phah hna i fonh in Yuata Yuabawng ciah khua lei ah an va doh hna i sac lei in minung pasarih an thi i minung 15 hliam an tuar tiah mipi ralkap nih thawngthanhnak an tuah. Sagaing ramṭhen Chong-U peng April 5 zan suimilam 10 hrawng ah Pakhuku in Mandalay ah a kalmi sac ralkap hna cu Chong-U PDF nih bomb an puahhnawh hna i an mawṭaw a rawk i a thimi zat fiang in theih a rak si lo. April ni 7 zing suimilam 2 le cheu hrawng ah Mandalay in Monywa lei ah a kalmi Express motor pahnih le motor fami pali cu Chong-U le Myang PDF fonh in mine bomb an puah hnawh hna i motor pathum a rawk. A thimi zong an tam tiah Chong-U PDF nih thawng an thanh. April ni 7, 2022 zing suimilam 7 le cheu hrawng ah mine a thenhmi sac ralkap pawl cu Chong-U PDF le Immortal Guerrilla Force nih bomb an puah hnawh hna i minung pasarih an thih kong zong Chong-U PDF nih thawngthanhnak an ngei fawn. Chong-U PDF nih bomb an puah hnawh hna i an mawṭaw a rawk i a thimi zat fiang in theih a si rih lo. April ni 7 zing suimilam 2 le cheu hrawng ah Mandalay in Monywa lei ah a kalmi Express motor pahnih le motor fami pali cu Chong-U le Myang PDF fonh in mine bomb an puah hnawh hna i motor pathum a rawk. A thimi zong an tam tiah Chong-U PDF nih thawng an thanh. 21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.